Бирӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ног цӕрӕнбынатмӕ, фӕлӕ сын уый зӕрондӕй дзӕллагдӕр разынд. Беслӕны цӕрджыты раивтой кӕлӕддзагӕй ног арӕзт бӕстыхаймӕ. Сӕ цин уыд фыццаг къӕвдамӕ. Пъадвал ӕмӕ фыццаг уӕладзыгтӕ доны бын фесты. Хӕдзары таг фарс афаз ис. Фӕхуыдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады минӕвӕрттӕм дӕр, фӕлӕ уыдон Беслӕны цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ аиппытӕ не ссардтой. Тӕрхондонмӕ бахатын сӕ бахъуыд, экспертизӕ та ӕртыккаг хатт кӕндзысты. Кӕд лыггонд ӕрцӕудзӕн ацы фарста, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Амондджын цӕрджытӕ уайтагъд райдыдтой хӕдзар цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуыцау дзӕгъӕлы. Ӕмӕ афтӕ цыппӕрӕм аз. Ацы хӕдзар Беслӕны Гагаринӕй уынджы сарӕзтой кӕлӕддзаг хӕдзар раивыны программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кастысты ӕртӕ азы. Фӕлӕ сын фыццаг къӕвда сӕ бӕллицтыл донкалӕнтӕ фӕкодта. Пъадвал ӕмӕ фыццаг уӕладзыгтӕ доны бын фесты. Уый тыххӕй ног фатертӕм сӕ бон ралидзын нӕ бацис. Рахизфарсы районы бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы кусджытӕ лыггӕнинаг фарста аиуварс кӕныны тыххӕй спайда кодтой гидроизоляцийӕ. Фӕлӕ уавӕр бынтон февзӕр, хӕдзарӕддаг бакаст афаз ис. Цӕрӕнуӕттӕ коммуналон хӕдзарады минӕвӕрттӕ ардӕм куы рцӕуынц, уӕд аипптӕ не ссарынц. Фӕзӕгъынц, ацы хъуыддаг ӕрмысгӕ у, мӕнг ныхӕстӕ сты. Тасы дон ӕрбахӕссӕм, аххосджын дӕр мах стӕм. Тынг нӕ фӕнды ацы хӕдзары ӕрбынат кӕнын, банкъарын, куыд у ног хӕдзары цӕрын, уый. Фӕлӕ нӕ ацы бӕстыхай маст йеддӕмӕ ницы рхаста. Рӕстдзинад кӕм бацагурӕм? Адӕмы мастӕн кӕрон нӕй. Бӕстыхай санитарон домӕнтӕн дӕр дзуапп нӕ дӕтты. Къултӕ сты уымӕл, уымӕ гӕсгӕ сыл хъуына фӕхӕцыд. Хӕдзары сӕр хуынчъытӕ, къӕвдабон дзы дон цыхцырӕгӕй кӕлы. Уӕдӕ фатерты ӕхсӕнвӕз дӕр куыд загътой, уыйас нӕу. Фӕлӕ дзӕвгар къаддӕр. Ацы хъуыддагыл дзургӕ дӕр нӕ кӕнынц. Фылдӕр тӕрсынц, хӕдзары къултӕ куы ныккӕлой, уымӕй. Ныридӕгӕн дӕр гыццылгай ӕзгъӕлынц. Куыд ис ам цӕрын? Иу кӕлӕддзаг хӕдзарӕй иннӕмӕ раивын. Ӕз мӕ ныфс нӕ хӕссын. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕ рӕттӕм фыстой, дзуапп та сын раттынц алы хатт дӕр иу. Ныртӕккӕ ног хӕдзармӕ раивынӕн гӕнӕн нӕй. Бахатыдысты тӕрхондонмӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц радон экспертизӕмӕ, уый хъуамӕ сбӕлвырд кӕна раст чи у, уый. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы экспертизӕ фыццаг нӕу, фӕлӕ ӕртыккаг. Ӕрхуыдтой ма сӕрмагондӕй сӕрибар эксперты Ростовӕй. Уый хатдзӕгмӕ гӕсгӕ дӕр хӕдзары цӕрӕн нӕй, йӕ къултӕ нал бӕззынц ӕмӕ сын ныккӕлынӕй тас у. Хӕдзары уавӕр ӕнӕниздзинадӕн дӕр пайда нӕу, ис дзы бирӕ аипптӕ, уымӕ гӕсгӕ нӕ цӕрӕнбынат ардӕм раивын нӕ бон нӕу. Хъӕуы кӕнӕ аипптӕ аиуварс кӕнын, кӕнӕ та бацархайын ног хӕдзар райсыныл. Ахӕм бӕстыхайӕн йӕ къӕсӕрӕй иунӕг цӕрӕг дӕр нӕ бахиздзӕн, уымӕн мӕнӕ алкӕмӕн дӕр ис сывӕллӕттӕ, тӕрсӕм се нӕниздзинадӕн. Рахизфарсы районы администраци ацы хӕдзар кӕлӕддзагыл нӕ нымайы. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц тӕрхондоны уынаффӕмӕ. Дарддӕр цы уыдзӕн, уымӕн ничи ницы зоны. Сӕ кӕлӕддзаг хӕдзармӕ сӕ фӕстӕмӕ ничи раздахдзӕн. Ацы фарстатӕ аиварс кӕндзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ тӕрхондон рахӕсдзӕн уынаффӕ, дарддӕр цы кӕнгӕ у, уый. Кӕнӕ сын ног фатертӕ ратдзысты, кӕнӕ та зӕронд фатертӕ къаддӕр аргъӕй балхӕндзысты. А дыууӕ боны тӕрхондоны кусджытӕ цӕрджыты курдиатмӕ ӕркӕсдзысты. Адӕм сӕ уавӕрӕй тынг стыхстысты. Хъӕуы сӕ ахӕм хӕдзар, хурбон сӕ хур тынг кӕм нӕ тава, къӕвдабон та сыл тӕдзгӕ куыд нӕ кӕна. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.